that shall be charged with oversighting functions. Thutha wa githagathago kiria gikoretwo ho kwa ihinda ria mieri 6, riu mihango ya bunge ya Afrika ya Irathiro ni irigirirwo gucokereria thutha wa bunge guthura Kenya 9 aria meguikara bunge-ini iyo. Githurano kiu gikirwo thiini wa bunge cieri ya Senate na area ya kibururi. Hamwe na aria marahuragirwo marebe mwena wa Jubilee ni abunge ya tene Simon Mbugua, Wanjiku wa Muhia, Mpuri Aburi, Mohamed Nuru, Florence Jematia na Irene Masit. Mwena-ini wa NASA aria marahuragirwo marebe ni muru wa nyina na mutongoria wa ngwataniro ya NASA Raila Odinga Oburu Odinga, Kennedy Musyoka uria ni muruwe wa munini wa ngwataniro ya NASA Kalonzo Musyoka, Norman Magaya uria ni murugamiriri munene wa ngwataniro ya NASA na Fatuma Ali uria ni mubunge wa tene. Okay, let me use the next. Mihango ya bunge ya Afrika ya Irathiro ithararite kuma mweri wa 6 thutha wa Kenya kwaga kuneana arugamiriri ao ni undu wa kwaga uiguano gatagati ka abunge. Aria marahitukio merigirirwo kuhitithio muthe wa Jumatatu kiumia turorete. Hau kabere abunge ni mahitukirie amemba kamiti itiganite nginyagia iria ya guthurima ma ministers ya thirikari njeru wona maritwa mao maneanwo ni President Uhuru Kenyatta. Hadwina Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.